Тхьэмахуэ кӏуам «Тхылъ дапхъэ» жыхуэтӏэ ди нэтыным и япэ ӏыхьэм къыдэплъ псори щыгъуазэ фыхуэтщӏауэ щытащ. Нобэ абы хуэгъэза ди етӏуанэ бэкъуэгъуэмкӏэ къыпыдощэр. Ди нэтыным щыдихьэщӏэр Урысейм щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ, ӏуэрыӏуэтэдж лъэщ, тхылъ зыбжанэ зи ӏэрыкӏ Багъ Марьямщ. Адэкӏэ къыпытщэнщи, мы тхылъым и хъыбарыр гъэщӏэгъуэну яӏуатэу сэри зэхэсха, ауэ сэ срихьэлӏакъым. Мыр нобэ япэрейуэ мыпхуэдэу сигъэлъагъури, апхуэдизкӏэ щӏэжьей унагъуэм къыщӏэхъухьар. Пэӏэбу я анэм, я адэм, я унагъуэм, я унагъуэ жьэгум деж щызэхах бзэр хуэмурэ къипхъуэтэн папщӏэ, ауэ егъэджакӏуэм и гупсысэр куэдкӏэ куущи, пэӏэбэри, мыбы щызэригъэзэхуа, мыбы къыхуиӏуэта, мыр зэриузэщӏам куэд елъытащи, мы тхылъым щӏэщыгъуэ дыдэу фыкъыпэплъэну собж. Анэщӏэхэр, адэщӏэхэр, щӏэжьей цӏыкӏухэр зи унагъуэ щӏэтхэм ӏэбапӏэ мыр фщӏын хуейуэ собжри, фыкъыхэдаӏуэ, Марьям мыбы хуэгъэзауэ къытхуиӏуатэм. Адэкӏэ къыпытщэнщи, Мусэлим, Тхьэм жиӏэмэ, мы тхылъ цӏыкӏур къапщтэмэ, бзищкӏэ къыдэдгъэкӏащ. Иджы сэ егъэджакӏуэу сыздэлажьэм, адыгэбзэмкӏэ езгъаджэурэ сыздэлажьэм, нобэрей дунейм ди адыгэ сабийхэр адыгэбзэм нэхъ пэжыжьэ зэрыхъум гуаӏэу хуабжьу сигъэгуэуэщхьауэу, си гум къеуэу щытти, ӏэмалу, хэкӏыпӏэу мы анэдэлъхубзэм лъагъуныгъэ яӏэу къэхъун папщӏэ дунейм сыт къэдгупсыс хъунур жысӏэурэ, фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, си хъыджэбзыр дизайнер ӏэщӏагъэм иролажьэ, си малъхъэр инджылызыбзэкӏэ зэдзэкӏакӏуэу мэлажьэ. Ахэми сечэнджэщурэ иджы дунейм ди пхъурылъху цӏыкӏу къытехьащ, фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу. Иджы мо сабийхэм здезгъаджэм, нанухэр здезгъаджэм адыгэбзэм пэӏэщӏэ зэрыхъур щыслъагъум, сэ къапщтэу щытмэ, сэ къыспкърыкӏа нанури апхуэдэ къыжьэхэмыуэн щхьэкӏэ мыхуэдэу жызоӏэ, мы адыгэбзэкӏэ сытым дейми фепсалъэ, Адыгэбзэ ищӏу къэмыхъуу хъунукъыми, мис мыуэдэ цӏыкӏухэр егъащӏэ, мыуэдэ цӏыкӏухэр нэхъ егъащӏэ жысӏэурэ ахэр хамэ къэрал щопсэу. Стхыурэ зыгуэрхэр зэхэслъхьэурэ яхуезгъэхьырт. Яхуезгъэхьурэ итӏанэ хъыджэбзым жиӏащ, ди анэ жиӏащ, нобэрей дунейр, нобэрей нанухэм адыгэбзэм пэгъунэгъу пщӏыну ухуеймэ, нэхъ щӏэщыгъуэу къащыхъуу анэдэлъхубзэр ящӏэну ухуеймэ, мис мыпхуэдэу жиӏащ, щхъуэкӏэплъыкӏэу щымыту хъунукъым. Щхъуэкӏэплъыкӏэу щытмэ, я псэри нэхъ бгъэдыхьэнущ, жиӏащ, нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэни хъунущ. Арати, мис мыхуэдэу япэщӏыкӏэ щхъуэкӏэплъыкӏэу къежьащ. Итӏанэ дегупсысщ абыми, нтӏэ иджыпсту бзэм, анэдэлъхубзэм сабийр пэгъунэгъу ящӏын папщӏэ, къапщтэмэ, Осетием лъэщӏейуэ ар къагъэсэбэп полилингвальнэ бгъэдыхьэкӏэ жери, бзищкӏэ нанур егъэджэн. Ар, Мусэлин, дэ дыдейщ япэ дыдэу къыщежьауэ щытар ди Къэбэрдейм. Адэ блыщӏ гъэхэм екӏуэкӏауэ щытащ ар. Бзитӏкӏэ егъэджэныр, бзищкӏэ егъэджэныр жыхуиӏэр къыхалъхьауэ щытащ ар, ауэ кӏуэцӏрыкӏатэкъым, къэувыӏэжауэ щытати, мис иджы а ӏуэхур мо осетинхэми къаӏэтыжауэ, я еджапӏэхэми пхрагъэкӏауэ, абы тегъэпсауи тхылъхи къыдагъэкӏауи иролажьэхэ. Арати, мис мыуэду жызоӏэ. Хъыджэбзым ди анэ жеӏэ, бзищымкӏэ бгъэдэдгъалъхьи дегъэплъ. Бзищымкӏэ жыпӏэу щытмэ, тӏэ бзищымкӏэ нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэн хъунумэ, нэхъ дихьэхыну фэ изоплъыр щыжиӏэм щыгъуэ, делэжьын щӏэддзащ. Делэжьын щӏэддзэри, мис мыхуэдэу тематикэкӏэ зэхэдзауэ, сэри егъэджакӏуэу сыщылажьэкӏэ, Методикэ теухуауэ гъэпсауэ щытын хуейти, делэжьым делэжьурэ напэкӏуэцӏ 290 щиплӏрэ щэныкъуэрэ мэхъу. Тематикэкӏэ хъугъуэфӏыгъуэ къэдмыгъэлъэгъуа къэдгъэнакъым. Тематикэкӏэ методическэу зэхэлъхьауэ зэхэддзурэ сыт хуэдэ ебгъащӏэ хъуну нанур къэзыухъуреихьыну, къэзыухъуреихьу. ӏэмэпсымэуи щрет, псэущхьэуи щрет, къэкӏыгъэуи щрет, псы лъабжьэуи щрет, сыт иӏыс къигъэсэбэпынумэ, мис мы тхылъым иригъуату бзищымкӏэ къыщыдгъэлъагъуэу мис мыуэду щызэхэтлъхьащ. Полилингвальнэ щытыкӏэм тету, ӏуэхугъуэм тету. Иджы мы зэхэтлъхьахэм псоми Мусэлин, мыбы сэ сызыщыгуфӏыкӏыу хэлъыр, мис тематикэкӏэ къэдгъэлъэгъуар, мис и кӏэм деж дахэ цӏыкӏум хуэдэу зэпкърыхауэ итщ. Мисыр. Унэ псэущхьэхэр, мэз псэущхьэхэр, бзухэр, джэдкъазхэр, щабэ цӏыкӏухэр. Ар. Адэкӏэ псы лъабжьэм, пхъэщхьэмыщхьэ, хадэхэкӏ, гъавэхэкӏ, дэхэкӏхэр, шхынхэкӏхэр, хьэкъущыкъухэр, бжыгъэхэр, пкъыгъуэхэр, плъыфэхэр, зэпэщӏэуэ мыхьэнэ зиӏэ псалъэхэр, макъамэ ӏэмэпсымэхэр, ӏэщӏагъэхэр, гъэм и зэманхэр, къухьэпӏэ-къуэкӏыпӏэ, континентхэр, махуэцӏэхэр, мис плъагъукъэ мыбы и кӏыхьагъыу куэду, сыхьэт, хуабэ, щӏыӏэ, къызэрапщ щӏыкӏэхэр, адыгэхэм я къэпщыкӏыу щытахэр, адыгэхэм къызэрапщу щытахэр, упщӏэхэр, упщӏэхэри тэмэму ягъэувыфым, сабий химие пкъыгъуэхэр, мывэ лъапӏэхэр, уэгум и хъугъуэфӏыгъуэхэр, гъуджэм уиплъэмэ плъагъухэр, си пхъуантэр къызэтесхмэ, куэд мэхъу. Мис мыхуэдэу псалъэ минрэ щитхум нэс итщ мыбы. Сабийм и хъуреягъкӏэ илъагъуу хъуар адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи итщ, инджылызыбзэкӏи итщ, къапщтэу щытмэ, итӏанэ адыгэм ди гур ирипагэу, ди псэр ирипагэу диӏэ цӏыхухэми ӏэщӏагъэ къыщызгъэлъагъуэм псалъэм папщӏэ, япэ дыдэу генералиссимус хъуар адыгэм щыщыну, адыгэм къалъхуа Алэджыкъуэ Черкасскэ жыхуиӏэр. Ари Алий пычыгъуэ цӏыкӏурэ мис мыуэду сабийм ищӏэн щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ. Мыр мис мыхуэдэу спортым теухуауэ псалъэм папщӏэ фехтование жыдмыӏэу сэшхуэ гъабзэ, зэдэжэ кӏэщӏ спринтым щхьэкӏэ, адыгэбзэ къабзэкӏэ, теннис жыхуиӏэр ӏэнэ топ, ӏэнэм щыджэгу топ, адэкӏэ стрельба из лука шабзэ еуэн, адыгэбзэ къабзэкӏэ, баскетбол жыхуиӏэр матэидзэ, къабзэу, къабзэлъабзэу, мис псалъэм папщӏэ шахмат жыхуиӏэр шэтӏэрэнджщ, адыгэм зэрыжытӏэр. Ар а шахматым зэрыздэджэгухэм я цӏэхэр адыгэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ, инджылызыбзэкӏэ. Мис мыхуэдэурэ щӏэщыгъуэу, итӏанэ мыр Мусэлин сурэту интернетхэм къитхауэракъым, хъыджэбзыр и ӏэщӏагъэкӏэ дизайнерти, дизайнерскэ элемент жыхуиӏэм хуэдэурэ зэхигъэувауэращ. Езым зэхигъэувэжа мис мы сурэт цӏыкӏу теплъэхэр аращ зыхуэдэр. Аращ, Мусэлин. А мис мыхуэдэу си малъхъэри фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, инджылызыбзэкӏэ профессиональнэ жыхуиӏэм хуэдэу зэдзэкӏакӏуэ мэлажьэ. Абы инджылызыбзэри псом я къэпсэлъыкӏэри зыхуэдэкъым. Тэмэм жыхуиӏэм тету мыр тхузэригъэпэщыжри, тхылъыр мыхуэдэу дунейм къытедгъэхьащ. Мыр мы зыри дэщӏызгъуну сыхуейщ, мыр инджылызыбзэ, урысыбзэ, адыгэбзэу дэ къыдэдгъэкӏащ. Мыбы къехъуапсэри Германием щыӏэ диаспорэм щыщхэр, я хасэхэр къыщӏэупщӏэщ абыми нэмыцэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ мис махуэ бжыгъэ хъууэрэ дунейм къытрагъэхьащ мы цӏыкӏур. Хъерышхуэщ ари. Нтӏэ. Аращ, абыи дыщогуфӏыкӏ, абыи цӏыхушхуэ щопсэу, адыгэу, ахэми дэтхэнэ зым я жьэгум дыхьэмэ, я нанухэр ирырагъаджэмэ, адыгэбзэм мыр зытедгъэпсар Мусэлин. Адыгэбзэм сыхуейкъым, седжэнукъым жимыӏэу, солъагъу фӏыуэ, лъагъуныгъэ хузиӏэщ, мы тхылъыр симыӏэмэ, нэгъуэщӏ сыхуеижкъым. И ӏэр зэришиинра? Зэришиин. Пэӏэщӏэ мыхъуу, мис куэдым жаӏэу, адэ-анэ куэдым жаӏэу зэхызохыр. Нанэ, дадэ, ныбжьэгъу цӏыкӏум дебгъэджэну ныджэбэ жаӏэу. Аракъэ насыпыр? Ара. Аращ, лъагъуныгъэ, дэ анэдэлъхубзэм лъагъуныгъэ хуедгъэщӏын щхьэ, лъагъуныгъэ хэлъу тхылъхэр дунейм къытедгъэхьэн хуейщ, яфӏэӏэфӏ хъун щхьэкӏэ. Яфӏэмыӏэфӏым нобэрей сабийр пхуешэлӏэнукъым. Упсэу, сэ ар бдэзмыщтэну ӏэмал зэгъуэ иӏэкъым. Аращ Иджы мыдрей тхылъитӏыр. Занщӏэу къызгурымыӏуауэ мы псалъэм сыкъигъэуӏэбжь хуэдэу сыхъури, ауэ къызжепӏэн щыщӏэбдзэм щыгъуэ. Уи щӏыналъэм дей, уи гъуэгум дей, уэ уи гъащӏэм дей, уи дунейм, адыгэ дунейм къыхэшытӏа зэрыхъум би ӏэмал ди къытхуэӏуатэ. Мыри зэрыщытыращ, мыхэри, мыр мыуэду пӏащӏэ цӏыкӏуу плъагъу щхьэкӏэ, Мусэлин, мы цӏыкӏухэри, мыхэри тхылъымпӏэфӏкӏэ къыщӏыдезгъэгъэкӏар нанум къищтэмэ, нэхъ хуэсакъауэ, нэхъ куэдрэ къекӏуэкӏынщ, жысӏэри аращ. Мыр адыгэ хьэрфылъэр и щӏэдзапӏэу ди щӏыпӏэхэм я цӏэхэр, я фӏэщыгъэхэр сабийхэм зрагъэщӏэнщ. Куэд дыдэ къапщтэу щытмэ, топонимическэ псалъалъэ жыхуиӏэм хуэдэура. Мис мыуэду хьэрфхэр и щӏэдзапӏэу мы вымкӏэ къригъажьэу диӏэхэр, бымкӏэ къригъажьэу диӏэхэр мыхъуми, ди губгъуэхэм, джабэхэм, псыхъуэхэм, жылэхэм, къуажэхэм я цӏэхэр япэм зэреджэу щытахэр, нобэ зэреджэхэр адыгэбзэкӏэ ящӏэнщ, жысӏэри мыбы селэжьауращ. Мырикӏ мыбы къуажэцӏэми псыцӏэми щӏыпӏэм я цӏэу 190 итщ. 190 итщ. Мыр Чичероне по родной земле щӏыфӏэтщар, путеводитель по родной земле щӏыжиӏэр бзитӏымкӏэ итщ мыбы Мусэлин. Адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи къыщыдгъэлъэгъуащ. Мы гъуэгу гъэлъагъуэ жыхуиӏэри ахуэдэ лэжьыгъэуращ, ауэ мыбы итымрэ мыбы итымрэ зэщхькъым, зэтехуэкъым. Мыр адыгэбзэ къабзэкӏэ, мыри щӏыпӏэцӏэхэм къыпищу, къуажэцӏэхэм къыпищу, абы нэмыщӏкӏэ зы псэущхьэрэ зы къэкӏыгъэрэ и цӏи дэщӏыгъужу хьэрф къэскӏэ мыбыи 190 итщ. Митӏум зэхэту къуажэми жылэми я цӏэу 100 нэс итщ. Ар нанум ищӏу щытмэ, сыт ар зимыуасэр зыри щыӏэкъым. Нтӏэ, ар насыпышхуэщ. Мис къызыхэтхахэр, къэдгъэсэбэпа лэжьыгъэхэри и кӏэм деж къыщызогъэлъэгъуэж, ӏэмал имыӏэу. Итӏанэ адыгэхэр щыпсэуа щӏыпӏэхэр жытӏэри, мис мыхуэдэу я цӏэхэри къапщтэу щытмэ, Азов, Аскъалэ, Анапэ, Анэпэ, ахэри нэхъ къалэ ину, нэхъ щӏыпӏэ ину адыгэхэр щыпсэуахэр мыхуэдэу къыщыдгъэлъэгъуащ. Мы тхылъ цӏыкӏуитӏми аращ я хъыбарри, мыри дэтхэнэ адыгэ унагъуэми ди щӏыпӏэхэм, ди къуажэхэм, ди жылэхэм я цӏэр ди нанухэм едгъэщӏэнщ, жаӏэу щытмэ. Япэм щыгъуэ къуажэхь ягъэджэгуу щытащ. Ягъэджэгупэу къуажэ и цӏэ къыджеӏэ, щӏыпӏэм и цӏэ къыджеӏэу. ӏэбэмэ къащтэну мыри апхуэдэу дгъэхьэзыращ Мусэлин. Мис мыр иужьрей лэжьыгъэу, мыр щӏэщыгъуэ дыдэу, мыбы гупсысэ ухидзу гъэпсауэ щытщ, ауэ сэ мис мыр къызэпкърыпхыу, нэхъ гурыӏуэгъу къэпщӏыну сыхуей, мыбы и ӏэмалымрэ мыбыкӏэ жыпӏэну узыхуеямрэ. Нтӏэ, си гуапэщ, Мусэлин. Нтӏэ, адэкӏэ къыпытщэнщи, адыгэ щӏалэм и жыӏауэ, мыдей щыдухкъым, Мусэлин, дэ иджыри долэжьхэ, Алыхьым жиӏэмэ, ауэ нобэкӏэ мыращи. Мыр пэщӏэдзэ. Нтӏэ, аращи, мыр тхыпкъылъэ фӏэтщащ. Урысыбзэкӏэ карточки жыдмыӏэу, тхыпкъылъэ ди фо цӏыкӏухэм папщӏэ, ди фо шырхэм папщӏэ. Нанум и псэр игъэхуабэу щытын хуей, и гур игъэхуабэу щытын хуей зэрагъэджэгур. Ди нану цӏыкӏу, ди нану дыщэ, ди нану ӏэфӏ, уэр папщӏэ тщӏащ, жытӏэри, мис мыбыкӏэ адыгэбзэкӏи, урысыбзэкӏи, инджылызыбзэкӏи къытеттхащ зытегъэпсар. Мы и бгъум дей къыщыдгъэлъэгъуащ адыгэ лӏакъуэ пщыкӏутӏыр. Бзищымкӏи къыщыдгъэлъэгъуащ, мис мыткӏэ елэжьахэм цӏэ-унэцӏэр къищу, мы пхъуантэ цӏыкӏур Тхьэразы къыхухъу, мы си тхылъ псори мис муэду дахэу, щхъуэкӏэплъыкӏэу, екӏуу къысхудэзгъэкӏыр Бекъул Аниуар и тхылъ тедзапӏэращ. Къэбэрдейм хуабжьу къабзэлъабзэу мэлажьэ, мы цӏыкӏури аращ къысхуэзыгупсысар, мы пхъуантэ цӏыкӏур. Иджы мыбы Мусэлин, мыхуэдэ тхыпкъылъэ цӏыкӏуу мыбы адыгэбзэ къабзэкӏэ ӏэпэлъагъуэ жызоӏэ. Пэжкъэ-тӏэ, ӏэпэкӏэ дгъэлъагъуэракъэ мыр? Мыр карточки жысӏэу урысыбзэкӏэ кӏыхьу щӏэзукъуэдиинур сыт? Адыгэбзэм къидмыгъэтӏэсэн дэ диӏэкъым зыри псалъэ. Мыри лэжьыгъэр ӏыхьэ зыбжанэу зэхэлъщ, Мусэлин. Зэрызэмыщхьыр, лэжьыгъэ илъхэр зэрызэмыщхьыр. тегъэпсауэ зэмыщхьу зэрыщытыр мы и кӏапэхэр зэрыламкӏэ къэдгъэлъэгъуащ, мис мыхуэдэу. Хэт щхъуантӏэщ, хэт удзыфэщ, хэт уафафэщ, хэт плъыжьщ. Иджы япэ телъ гупыр мис мыхуэдэ цӏыкӏуу хьэрфым псэущхьэ тетми, хьэпшып тетми, а цӏыкӏухэр дахэ цӏыкӏуу нанум трелъагъуэ, а нанум трилъэгъуар мы и кӏэмкӏэ къызэбгъэдзэкӏыу щытмэ, бзищкӏэ тетхащ, адыгэбзэ, урысыбзэ, инджылызыбзэкӏэ. Ар абы нэмыщӏкӏэ транскрипцэ щӏыжащ инджылызыбзэр. Транскрипцэ тэмэм, инджылызыбзэри тэмэму зрагъэщӏэн щхьэкӏэ, и кӏэм дей псалъэ тӏощӏхэм нэс а а-мкӏэ къригъажьэр, а-мкӏэ къригъажьэр игъэбзэрабзэурэ зэрыжиӏэным хуэдэу, мис мыхуэдэу хьэрф къэскӏэ тету, хьэрф къэскӏэ мис мыуэду дахэ цӏыкӏуу, мис мыуэду дахэ цӏыкӏуу гъэщӏэрэщӏауэ, ари дунейм къытедгъэхьащ. Мыхуэдэ ӏэпэлъагъуэу напэкӏуэцӏу щищрэ плӏыщӏрэ мэхъу, езы ӏэпэлъагъуэ цӏыкӏухэр щэрэ блыщӏрэ мэхъу. Мис мыдей тетхащ зэрыхъу бжыгъэри щэрэ блыщӏрэ мэхъу. Мис мыхуэдэу хьэрф къэс тес цӏыкӏур нанум къигъуэту, ар зиӏысыр зригъащӏэмэ дихьэхынрэ къыпхутемычыжу адыгэбзэри зригъэщӏэнущ, зыщӏишэнрэ къиубыдынрэ. Нтӏэ, фӏэӏэфӏу, мис мыуэду итӏанэ щхьэхуэу инджылызыбзэ хьэрфхэр, щхьэхуэу адыгэбзэ хьэрфхэр, щхьэхуэу урысыбзэ хьэрфылъэр, абы нэмыщӏкӏэ мыкӏэ псэущхьэ цӏыкӏу тетми, нэгъуэщӏ тетми, мис мыхуэдэу цӏыкӏухурэ дахэ цӏыкӏуу псалъэ телэжьыхьауэ щымыту пщӏэрэ, нэхъ щӏэщыгъуэ яхуэхъун, адакъэ къудейрэ бажэрэ фӏэкӏ хэмыту хьэрфылъэр зэрыщымытыр, сыт хуэдэ хьэрфкӏи псалъэ къызэрыдгъэлъэгъуэфыныр, мис мыхуэдэ цӏыкӏурэ къэдгъэлъагъуурэ Тхьэм и шыкуркӏэ дунейм къытедгъэхьащ. Абы нэмыщӏкӏэ мы бжыгъэхэри хэтщ мыбы Мурсалин. Бжыгъэхэри мис мыуэду ӏэпэ цӏыкӏукӏэ дахэ цӏыкӏуу. Мисыр, дапщэ зэрыхъур жыӏи сабийм нанум егъэлъагъуи. Мыкӏэ ӏэпэкӏэ уегъэлъагъу, ар бзищымкӏи тетхащ. Атӏанэ пкъыгъуэхэр, пкъыгъуэ цӏыкӏухэри мис мыуэду ебгъэлъагъумэ, мис мыкӏи къыпих бзищымкӏэ тетхауэ, и кӏэм дей икӏэ дыдэу зэрыдухар гу цӏыкӏукӏэ. Ди нану цӏыкӏу фӏы дыдэу долъагъу, мис мыхэр фӏыуэ лъагъу, уи анэдэлъхубзэр фӏыуэ лъагъу жытӏэу къидгъэкӏыу, мис апхуэдэу мыри дунейм къытедгъэхьащ. Ди анэдэлъхубзэр лъагъуныгъэ хуезгъэщӏын, анэдэлъхубзэр яфӏэӏэфӏу езгъэджэн ӏэмэпсымуращ мыхэри. Сэ хуабжьу сыхуейщ дэтхэнэ адыгэ унагъуэми я жьэгум мыр дыхьэну, къагъэсэбэпыну, щыгуфӏыкӏыу хъуахъуу. Аращ Мурсалин. Упсэу, Марьям. Сэ гупсысэ сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, си гъащӏэри шэч хэлъкъым ӏуэрыӏуатэм. Мы хьэрыфти, сытти, лъапсэти, къуэпсти, сытти жыхуэпӏэхэм и мыхьэнэр дыцӏыкӏуу дэ къыдашалӏэри, итӏанэ дэ Ди лӏыжь пажэхэр минрэ щийрэ ищӏрэ блырэ бгъущӏ гъэхэм къалъхуахэр сытхэр тлъагъуурэ дэ дыкъэтэджа, нобэ абы я лъэужьра дэ дызыпэплъэжынур. Ауэ апщыгъуэм дэ дызыхашар тэрэзурэ дыхашауэ, а дэ дызыхашауэ щытам ди нобэрей сабийхэр гъуэгу тэрэзу тегъэхьэным хуэгъэза мы уи лэжьыгъэу хъуар. Абыкӏэ фӏыщӏэшхуэ сэ пхузощӏ, фӏыщӏэшхуэ сэ пхузощӏ. Нобэ Нобэ къыдэплъахэм, нобэ къыдэдэӏуахэм. Дыздэлэжьа мы адыгэ унэм и ӏуэхум мыпхуэдэу дыкъемыкӏуалӏэ хъукъым, сыту жыпӏэмэ, лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуа щыгъынхэр щыӏэмэ, лъэпкъым и дунейр мыбдеж щыболъагъу, уеблэмэ уи Хьэгъундокъуэми Ди художникхэм къапщтэмэ, хамэ къэралым щыпсэухэрами, мыбыкӏэ щыӏэхэрами я ӏэрыкӏхэр мыбдеж къыддызекӏуэу, тхылъхэм дунейм къытехьауэ хъуар мыбдеж щытлъагъуу, мис нобэ мыпхуэдэу мы дыкъыздэкӏуа щӏыпӏэм и фейдэ, и дахэ, и хъерым ди цӏыхухэр ирихэтшу мис мыпхуэдэу дыщылэжьауи ари диӏэщи. Мы къыдэдэӏуахэм мыбы зы ӏэфӏ гуэрэ яубыдауэ, Мы тхылъхэр зыӏэрагъэхьэфыну, къагъуэтыну, лъыхъуэну а ӏэмалри щыӏэщи, мыбдей къакӏуэм мыхэри зыӏэрагъэхьэфэну, я нобэрей сабийхэм я пащхьэ мис мыхэр иралъхьэфыну щытщи, Тхьэм фыхущӏигъэхьэхэ. Аращи, фи ӏуэху дахэ ухъу, гъуэгу дахэм Тхьэм фытригъэт. Фыщымыуэу, фыдахэу, фылъапӏэу Тхьэм куэдрэ фигъэпсэухэ. Узыншэ Алыхьым фищӏ, Мусэлин. Гугъуехьыншэ Алыхьым фищӏ. Сыкъевгъэблэгъащ, пщӏэ къысхуэфщӏащ, фыкъызэдэӏуащи, узыншагъэ фиӏэу, фыгуфӏэу, фи адыгэпсэр сытым дейми блэуэ, мис мыуэду фылажьэу, куэдрэ куэдрэ Тхьэм фыкъригъэкӏуэкӏ. Раи, си гуапэ дыдэу мис зи жьэгу дыдэс мы телъыджэ слъагъухэм хуабжьу сыкъигъэгуфӏа дамэ къызитащи, узыншагъэ уиӏэу, Рае, мы адыгэ унэр куэдрэ зыгъэбжьыфӏэу, куэдрэ зыгъаблэу дунейм тетын Алыхьым уищӏ. Фӏыгъуэр Тхьэм къыфхуищӏэ. Тхьэм жиӏэ.